mwẹ. Ah! Ẹ o, mo miẹn baba o. Ẹ o. Ẹ o. Odọ wẹ dede na. Odọ wẹ mẹ te rhie na. Ẹ o. Okhian. Ye wa ye yọngi. Hey! Okhian nẹ. Wa wa bu ẹmu fua vberriọ. Eghele. Ẹvbo rre rrọọ. Gẹ edu wa kpa ma ye yan wẹ ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ya ye obodo. Sister na mu owe ya fua. Iye egbe kọ yi ma rhunmwuda owẹ na nọ ya. Iye, iye. Owẹ na nọ. Egbe khian ma nẹ. Ivbi mwẹ. Ivbi ya ye nẹ. Egbe ya khian ma, didi khian ma, khian sa. Ma khian sa. Ẹhẹn. A si ẹnu na tẹ mwẹ nọ die. Ee, ọmọ. Kọ. Sister. Kọ. Emwi ya ye na. Ọ ye sẹ Alagbodẹ o. Alagbodẹ si iran ya ye owa. Ọ wẹ vbe vbo? Ọ ya ma. A ma rre nẹ. Egbe khian ma nẹ. Ẹhẹn, a ma rre nẹ. Kọ. Ẹ na ma biẹ nẹ. Ẹ o. Sako. A ye egbe khian vbe mwẹ ghẹ kherhe kherhe nọ. I te wa dee, I na wẹ vbe kpẹ ne I miẹn ovbi erha mwẹ sẹ. I na wẹ, gu mwẹ le emwa na ni ye ẹko gha, I bẹkẹ khian di a miẹn ru. Ọ vbe yi mẹ vbe kpa yan owa rre. I na wẹ ne I sẹ odọ wẹ rhunmwuda I ma ghi miẹn ọdẹ. Osa wẹ sẹ. Ọ ma. Ka wa. Wẹ, a wa mwẹ rre owa, wẹ na wa o. Gi ma wa rrie owa, na miẹn na tota rre yin yin. Ee, gia khian, gia khian, gia khian vbe ra mwẹ. Gia khian, gia khian. Ee. Ọ ni vẹ. Ọ. Ee o, egbe ọkpẹ na ye egbe. Ọ vbe na fi uwa. Ẹmwẹ ne uwa ye ruẹ tama mwẹ, keghi khian mwẹ ọ. Ẹmwẹ ọkpa khian na ye, ọ ya vbe tie uwa tota, ne uwa si a ye ruẹ tama uwa, ne ọ kegha gba uwa ya fẹ ọ. Ne ọ tama mwẹ, u ye ruẹ guan. Baba, wẹ ma gu ma gbọn, ọvbọ nian khin. Unu ọwẹ ni, a na rẹn vbọ khin, unu ọdọ obọ ẹre ta uwa. Baba, wa yan ọgua, wa gbunu yọ. Ẹ, emọ, ẹmwẹ ne I tama uwa, I ma dobọ mu wẹ, ẹ mwẹ dan ta, wẹ ne ọ dobọ ẹre gu uwa guan ne I khama. Nene ẹmwẹ dan ni, uwa gu wẹ guan ya. Ẹ o, iye, wẹ gu ima guan, nene ẹmwẹ ma gie. Ẹmwẹ ne ọ gbọ si ẹtan na, wa gbunu yọ. Ẹ, emọ, wa hia fẹfẹfẹ, wa rẹn ovbi erha mwẹ ne ọ diọn ọghe Ọmọsigho. Akabọ. Ọ wa. Osanobua wa. Ovbi erha uwẹ lele vbe ọ wu nẹ a? Hello. Hello. Iye wẹ khian ọna, ne uwẹ ghi ju ya mu ima. Ro ma sotọ. Ẹ wa guọ mwẹ. Baba, wẹ gu ima guan, de iye ma khian ta, gu ima guan. Ghe yu ẹre inu ẹgbọn. Ọ ma, wa hia vbe rẹn sẹrriọ wẹ ọ khian ma nẹ kevbe wẹ ẹ i mwẹ ọmọ obọ ẹre. Kakabọ, ma wa rẹn sẹ vberriọ. Rhunmwuda ọnii, ẹ i na rinmwian erha uwa ne ọ la owowo, ne ọ gu mwẹ rhie Alagbodẹ igiẹ ne ọ ya gu ẹre ru. Erriọ ta ẹre o. Ọmọ wa kpa mọ din. Ẹ o je, wa ro ota na. Uwẹ ghi ma rẹn nian wẹ wa rhie Samagbe Alagbodẹ. Gie ọtuẹn Ọmọsigho, zẹ vbe ọgọmadia. Ẹ, ọgọmadia, ne ọ ya gu ẹre ru. Zẹ vbe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Iye, ijo. Wẹ Osamagbe, wẹ dẹdẹ rhiarhia ne ose, rhunmwuda u mwẹ ke ne u ye. Ya ye ọkpa wẹ ya fẹ ọnii. Iri wa ọnọ khama etin, etin ye wẹ, I ma si kokẹ, kokẹ. Ọ ya ye. Awa. Ejo eno. I ma ru, ẹ, rhunmwuda ọnii ya. Ẹ, wẹ ta na nia. Ẹ, la nẹ, ne ọ ya gu ẹre ru khare. Ọkpa ti nọkpa na khin. Ọ ghi mẹ ne Osa gie vbe ẹgbẹ na. I ma kue vbe owiẹ, I ma kue vbe avọ. I ma vbe kue vbe avbe yọ rre, ẹmwẹ ke nọ rrie. Erha mẹ vbe je, mẹ vbe mọ bọ. Wọ́n náà yẹn. Ẹ wọ ọmọ gbẹ. Wọ́n ní mẹ mọ bọ yẹ. Ẹ wá. Wẹ. Ẹgbẹgbe na nọ. Ẹgbẹgbe. Oh, hallelujah. Na mẹ gẹ wa o. Wẹ kẹ wẹ vbe u mẹ. A mẹ gha unu ye mẹ na. Otu egbe. Vbene ima na gbọn, obọ ma gbẹ. Ọ do fa okpia. Ẹ o, eke ọfọ. ma rhie gbe. Sister, mudia, ọkpẹ ni ke go tie wẹ si na, wẹ ma wa. The peace of God be with you in Jesus' name. Owa wẹ mẹ te wa ye, ọ ya mwẹ wa khu wẹ dee. I na wẹ ghe sister mwẹ, I khian te agbọn Osaludas, Osakpọlọ. Ọmọ gie ne ọkpa ni miẹn kan o. I wa ghi gie emwi nian. Emwi ne ọ khian si ọlọghọmwa, ọ keghi ọlọgbe, ibẹghe. I gie emwi ni, I na miẹn wẹ oruẹ, u na rhie gie ọtuẹn ighẹ Ọmọsigho. Ẹo, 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 u gha ru ọ zẹ ibagha. Vbene I ya bẹghe emwi ni, ọ zẹ ibagha. Ma miẹn Osanobua ne udazi, ọ gha ta ẹmwẹ, ọ sẹ. Osanobua i wa rẹn ọmwa aro miẹn, I na ru ma mẹ gbe, I na wẹ Sister Imariabe, ọ ke ni do miẹn ruẹ. Ọ ya mwẹ a khu wẹ dee. Owẹn, owẹn. Wa ghẹ gha ye ne Osanobua to ghe. Ẹ i gha ye ne Osanobua to ghe. Vbene u gha kha wẹ, ekhọe mwẹ ya ruẹ, I ruẹ vbe ekhọe mwẹ rrọọ, I dẹghe ẹre. Ẹ ne u gha ye ne Osanobua to ghe, ne Osanobua ma rhie ma uwa, uwu Osanobua rhie ma uwa. Owẹn. I te ka wa ye ẹmwẹ ruẹ ya. Ẹhẹn. Sokpan ọna ne u do ta na, ne u na ye ne Osanobua ya to ghe ma mwẹ na. Mẹ ye ne Osanobua ya to ghe. I ma ya wẹ yi. Ghẹ, I ta ẹre. I tie ẹre dandandan nẹ wẹ, I khian rhie ovbi mwẹ ghe Osamagbe gie ọtẹn mwẹ ighẹ Ọmọsigho, wa rẹn ighẹ ọ ma biẹ, I ta ẹre nẹ, I ta ẹre nẹ. Orhunmwu ọkpa ẹre nọ, ọdafẹn mẹ, ya sẹ egbe ọmọ ne imẹ biẹ, ẹmẹ ghi fi ẹwe rriẹ. Sister. Osanudazi, lahọ, tobọ wẹ ya gu ẹre. Ẹ, vbene I wa wẹ ẹmwẹ aunty mwẹ sẹ, I gha ta ẹmwẹ ma aunty mwẹ, ẹ te ye ẹmwẹ mwẹ ku. Wẹ i wa si ọna yi? Osanudazi, tobọ wẹ a gu ẹre guan. Tobọ wẹ a gu ẹre guan. I pray for peace. Ma miẹn owa khian. Oi. Oi. Uwẹ nẹ? Oi. Ohian. Ogun ga Musa ya so. Kọ, kọ, yi. Isi awẹ, u le erhunmwu nian, wa le erhunmwu do wa na. I wa na erhunmwu. Kọ. Kọ, yi. Wẹ ma sẹ unu, egbe wọ wẹ, ọ sunu. Iye, egbe ọ wa wọ mwẹ. Kọ. Kọ. Eko wu ga mwẹ dee. Zẹ vbe gie emwi ne I tama wẹ ni dẹ. Ne u gha gha vbe miẹn ni. I vbe miẹn concerning ọtuẹn. Ọtẹn ne u tama vbe Mariabe. Mariabe. Mẹ wa zobọ vbe, I wa ghe ma ghe zobọ vbe uwu ga mwẹ na. I na wẹ ne I wa sẹ owa ẹre ne I ya gu ẹre guan. Eke mẹ na i wa khian vbe odẹ, I na wa dekun ọnrẹn. I na wa kpọnmwẹ Osanudazi o, owa wẹ te wa dee na. Ọ na wẹ, I na wẹ, ghi gie emwi ọkpa ni miẹn o. La wo wo, ọtẹn mwẹ. Mẹ ta ma vbene irẹn wa ya gu imẹ guan, ọ wa tila guan. Ọ wẹ ma ni mu Bible ra, miẹn emwi ne ọ ma talọ. I na wẹ iye, ẹ ọnii, Osanobua gha mwa aro miẹn ọnrẹn. Sister, wa gele tẹmwẹ ju mu ẹsẹ. U kha wa viọ okun mwẹ, ma tie ọghọ do ya gbe. Hey! Uwẹ sẹ. Ẹdọ ya gbe ta wẹ dọ ma so vbe iyọ ma. Sister, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ kakabọ. Emwi hia ne u rhirhi rhie obọ ye ya gha dee ne ọ zẹ nuẹn. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, vbe ugbo vbe iyuẹ ne kherhe. Lare, emọ vbo? Iran ladian ba iran ru owa. Ẹhẹn. Alagbodẹ vbe vbo? Sister. I ghe vbe ovbiẹ na, Ọ na wa tie Sister Isọkẹn, Sister Isọkẹn. Ẹ na wẹ, ọ wẹ I la, ọ yẹn, ọ ni lele wẹ ladian. Ẹ Isọkẹn na wẹ ne ọ lele. Iye, ọni mi Alagbodẹ guan nẹ. Alagbodẹ ne ọ sẹtin sẹ uwẹ, ọ na lele iran rrie. Iye mwẹ ye. Iye, ọ guan nẹ. Ege, ghi Alagbodẹ. Sister. Iye dọghe Sister Ọmọsigho. Nene I ya miẹn ẹko ma ẹdẹ nene mwẹ. Ẹko ma ẹdẹ nene mwẹ yeye. Ẹmwẹ na khian ru yọ ni. Ọmọsigho. Sister, ọ te rre mwẹ ekhọe. I te wa ho ne I rhie Alagbodẹ mwẹ ne ọ ya guẹ, ne ọ ya rhie iyobọ nẹ, irẹn ọkpa ẹre gha rre owa. Uwẹ guan na biẹ, rere uwẹ ma ghi gba. Sister, I ma te mwẹ dan. Iye, ọ ku gie uwẹ wẹ Ọmọsigho ni. Ovbi erha ma khin, mẹ ovbi iye. Levba sẹ evba, Ọmọsigho ma wẹ emwi ma. Ii, sister, ọ fi werriẹ nẹ. Ọmọsigho fi werriẹ nẹ. Ọ fi werriẹ vbe aro. Ọ mwẹ emwi ne Ọmọsigho ru sẹ ne uwẹ. Iye, Osanobua mwẹ. Vbene ọ ye vbe orhiọn mẹ, ovbi ọkhan ni ghẹ rhie ne Ọmọsigho. Sister, mẹ na wa sẹ eke ne Ọmọsigho ye vbe ẹdẹ na tama wẹ, I rhie Alagbodẹ mwẹ guẹ ne ọ do a guọ wa ghọ. Eo, Ọmọsigho la wẹ egbe nẹ, ọ wa da mwẹ. Guẹ na khin na. Ọmọsigho. Ọ ma o, vbene orhiọn mẹ ye, I ma o ne u rhie nẹ. U gha vbe ghẹ, u khian rhie nẹ, u na o, u gha rhie nẹ, emwi ne u miẹn vbọ. Wẹ ọ ghi rẹn o. Erha mwẹ, eo, Ọmọsigho mẹ ọkhan na rhia nẹ. Hi, wẹ ọ guan na. Ovbi erha wa ghi gba ovbi iye. Emwi ne I ta ban levba sẹ Ọmọsigho, ọ ma wẹ. Hi. Gbèsè ni a i gu ẹre kiri ye. Ẹ da ku mi dai. Ẹ da kiri ati ọwọ da. Lahọ, Osamagbe, ghe ya ọtẹn mwẹ dia, lahọ, ghe ya, ize ke ne ọtẹn mwẹ dia, lahọ, lahọ. Lahọ. Mi wa ra gun, I wa si gbinu gun, no, mi na ra gun, ọgbọn wa dia, ọgbọn ni mẹ biẹ. Mẹ ye gun mẹ biẹ. Ọgbọn ma dia. Ọgbọn ma dia. Ẹvbo ọkpa ma wọ eje, ẹvbo ọkpa ma ya koko ye. Iwẹ ne ọ ya guẹ dia, ọgbọn ma dia, ya ẹzẹ ọgbọn ma dia nẹ, mẹ a gha yo. Etu a vbe ya zẹdẹ avbe ya sẹ emwa ni lahọ, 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 wọ na mẹ na nẹ lahọ, lahọ. Gu ka rre nẹ. Gu ka ovbi ẹre, ya rre nẹ, a do guan ka, gu ka rre, gu ka rre. A do gu yo na, gu ka rre, gu ka rre, gu ka rre. Di ma gu na, gu ka rre. Ah. Nẹmwẹ. Ovbi erha vbe rre owa ye. Nana o. Gọmọ o. Ovbi erha mwẹ. Mọ khian. Ọ, gọmọ wa fo. Wa gia la wa. Eje ẹ o. Ọmọ eke ni rhie na wẹ zẹgẹ rhie, rhie, zẹgẹ tota. Iu. Gọmọ, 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 gọmọ. Ẹ o, ko yọ rhie. Ivbi eke ni rhulẹ rrie, ẹ na wẹ ne I rhie ẹre zẹ vbene I ta. Wẹ sẹ. Samagbe, iye mwẹ na hu, a rhie evbare nẹ, ẹ ti rhie ẹre a jọ rhunmwuda a vbiẹ, ẹ ti rhie evbare a jọ rhunmwuda a tie ẹbọ nẹ. Ẹhẹn, wa gu ẹre ni gu a le evbare, irẹn ọkpa ẹre gha rre owa ya nẹ rhie. Wẹ sẹ, iye ovbi erha mwẹ, wẹ sẹ, u wa ma. Emwi ne u rhirhi ye obọ ka ya fẹfẹ te ya dun na nuẹn, ọmọ igba khuẹn. Okhian wẹ o. Kọ, ọmọ o. Ya la wa vbe mu ẹkpo, mu ẹkpo. Sa wẹ sẹ o, ovbi erha mwẹ te wa ma. Ya vbe miẹn ọmwa ni ma wẹ a gba fọ mu owa. Wa i kie ẹkhu na ye otọ o. Ọtẹn mwẹ Ọlebo. Wa te ya, wa te ya, ọtẹn mwẹ. Urhobo wu wẹ vbe ẹtin nẹ. Urhobo vbe wẹ, ta wẹ, Urhobo wu wẹ, ọdẹ ọna di gbigbi. Ọ wa ye na ye na. Ọna di vẹ. Koyo, koyo, mu avbe mu. Avbe rre evba, ma Osanobua. Wẹ wa hu. Ọtẹn mwẹ, wẹ ghẹ ghi te na. Eh? Wẹ ne ọ rhie emwi. Emwi a ghi na ye yi. A i tota na. Ẹ wo, ẹghẹ khian koko aro ye yi. Ẹ wo, te ladian na. Ẹ, te ya ladian. Ne mẹ do kpakpa nọ wẹ. Imẹ te rre emwa ba wẹ, a wẹ kpakpa kpa ya vbe eva. Yo ni mo ladian ni a rre emwi ẹro. U dẹghe tama. Ya rre. Wẹ na bo. Miẹn mwẹ. Okpia mwẹ. Na ya so le mi. Wẹ ni a o. Tubọ na. Tubọ na. Let's go. Ya, a rre, a rre, a rre, a rre, a rre, a rre, a rre. Play that day. Other of that Ogush film. Hey, I no believe am that day o. We go see go that this. Push up and go, yes. Fast, fast. Well, we hear right. Ije wo? Ọrọre wa. Okay. Zeki. Kọ ilabo. Samagbe. Oye. Wow. Oyo. Ọtuẹn rre do tuọ. Kọ ye. Kọ ye na. Kọ ye. Ọ ma o. Ije wa rre. I ra sunu ẹre vbe odọ. Bolo itere o. Dẹle ya yi. Thank you. Iye, emwi ne ima, emwi ne ima, emwi ne ima. Ha! Odiọnbọ ma bẹn mwẹ otọ. Ọmọ sigho. Baba. U bẹghe nian vbe iwinna ye kpọlọ ne u khian ru. Vbe egbe ọvbokhan na, iwinna ye bun ne u ma he ye suẹn ne u ra ru. Wa gbalọ ototọ ẹre. Ẹdẹ ya gbidan wẹ rre ẹmwẹ ọfun iran vbe la o. Ẹhẹn. Ọgba uwẹ ghi rẹn na wẹ rre ẹmwẹ ọfun iran vbe la nian. Ọvbokhan na na ne u rhie rre na. Ma miẹn eke ne ima khian lala egbe ne erha mwẹ ọfun nẹ nian. Ma gha miẹn ufun ne ima gha lala iran egbe. Wẹ sẹ, baba. Wa do a nọ ta. Wẹ sẹ. Erriọ sukpẹ vbe owẹ wẹ. Ọ, iwẹ ni khama uwa kẹgha. Ọmọ ne ọ khian rhie ọmwa a die ọgua mwẹ na, ọ gba okotọ vbe egbe ẹre, ọ gha sasa vbe unu ne ọ mu egui. Wa i ka gbe ẹbu unu nẹ, wa i gbe ẹkhẹ wẹ, wa i kha ẹre na. Hey! Odumamọ mwẹ te gualọ. Hey! Wẹ i na fi ẹmwẹ werriẹ na, ọ ma yi. Oh, hey. Wa gbẹdọ! Wa gha he yo ẹre! Abẹ emwi ku gha la ne uwa ye na ni ka vbe la wẹ gbe. Ne ọ ya ya sisi vbe iviọ ọmọ eva. Ọmọ sigho. Baba. Ọ wẹ vbe na tu. Unu na miẹn vbe ọkpọn ifian yi yẹn gbe. Vbe na do erriọ kun. Ẹ a fo ẹdẹ na mẹ ti lodẹ. Wa hia fẹfẹfẹ, ẹ gu mwẹ rinmwian ọmọ sigho. Ukpọrọ winna iwinna na fo. Ya winna fo, baba. Ẹ da wẹ ne ukpẹ bunu. Awọ ema vbe ughọ vbe ọmwa na. A ma rere rhie emwi gbe yi were. Ọ gha vbe rre, ọ gha yi ẹ. Vbe ọ ghe vbe odukhunmwu? Ee, ọvbokhan na, wa ya mwẹ ladian. Otu ma mwẹ wẹ ye. Ọmọ Osigho. Unu te ọ ghi vbe iko na. Ọ ke sẹ ẹdẹ iko. Unu ne ọ ke vbe gbe ọvbokhan na. Ọ ma khẹke nẹ ne a gha kie oghagha ma si wo. Iran baba, ya ru vbene u khare. Ya ru vbene u nọ owa. Ọbẹghe ne ọ ke dẹrriọ ye rrọọ. Baba, I ma ghi rẹn ọmọ na ya mu na da, iran ma mu nẹ. Isẹku! Ọbẹghe ne ọ ke vbo? Ọrọ. Ọrọ. Ne ọ rhie iyan kpa rhie emwi owa ọkpa ne da do wa rrie. Ije. Bọkia. Wẹ wọ ghi yi ma ya fẹfẹfẹ. Na Osa wẹ se. Ogbẹgbẹ ọkpa nọ vbe sa na wẹ wa rrie ọmwa dee nẹ. I wẹ ne I vbe do miẹn ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, I ma vbe do bọ ọmọ wẹ, I ma ru emwi dan. U ma ru emwi dan, erha mwẹ. Ovbi iye wẹ na khian lẹ dẹgbe ovbi erha wẹ. Eke ne u rhirhi sẹ, I a lele uẹ sẹ. Bọkia. Ọ ye. Kọ. Edian vbo? Areva. Bẹghe ẹre. Emọ vbo? Ma gu Osanobua. Osa wẹ se. Je, ẹ ghi o. Osa ma gbe ọ, kue gba ọghe wẹ se. Ọmọ ni, ọmọ biẹ, ọmọ nọ. I gha wa vbene nọ wa lele mwẹ, I gha wa vbene nọ wa lele. Orhu iran wa rre kene, I na wa ru vbene na nẹ, emwi ne I gualọ, ọ miẹn ọnrẹn. Orhu iran wa rre kene, Osa ma gbe emwi ne I ta nẹ. Wẹ se, wẹ se. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. De ya ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ diọn khin, vbe ọ rhirhi a ye. Wọ ghi zẹ. Ọtẹn, ene Osa ma gbe vbo. Wọ ye. Osa ma gbe nọ mọ. Igie ki, ọ rhie ki sin, wẹ ne ọ de emwi wọn mwẹ rre. Ẹmwẹ kha. Vbene ọ ghi rre na, ọ do a sangodo, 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 nẹ sẹ ba rre. Ọ ye. Wọ ghi zẹ ikpin, u ma ghi gbe ovbi owa. Awa, ikpin u sẹtin gbe ovbi owa, awa. Vbene imẹ na rre emwa na, ẹ o, ẹ sunu. Ye. Wẹ sẹ. Ee, wẹ sẹ. Ogie a wa bẹghe, wa bẹghe, ghe vbe ya wa ma. Ọ ma. Ọ ma. Ọ ye. Kọ. Ee, ọ ma. Gia la owa, I mu emwi ye rẹn sin. Gia la owa na rrie emwi. Ọ ma rre baba, baba wa kpẹ vbe na. Nna ya wa wẹ, mẹ ma nọ iye o. U ma ba ni phone kọ nẹ. I ka tie ẹse ma je o. Abi amẹ na nọ. E baba aro, e baba so gba ni. Ọ, dẹghe e. Osagie Isọkẹn. Osaguwa. Ike ugwe. West. Ẹwẹ, ẹwẹ. Tota. Tota, tota. Eke ya ota. Tota, tota. I rhie service, I na wẹ ne I wa sẹ. Wẹ sẹ, dọmọ dọmọ. Uhunmwu ne Osagie mwẹ, I ro do. Saba gie uhunmwu gie ima. Ne ọ ma khian nọ. Ne ọ ma nọ. Saba gie uhunmwu dan. Ne ọ ma nọ. Iye wo. Iran ladian. Baba o. Iran ladian. Wa kọ. Kọ baba. Bọ khian. Kọ. Mami, I wa ghi gie ne ọ ye sunu ni, ka mwẹ ọtuẹn ne kherhe. Osamagbe. Ọtuẹn ne kherhe. Mami, I ye vbe ne erhunmwu ne Osanobua ne ọ ye vbe rhan wa aro, ne uwa miẹn vbe igie emwi, a ru imina nọ, ne uwa bẹghe. Bala wo wo ba ọtẹn mwẹ ne kherhe mẹ. Ọ ke ne uwa ya rrie ẹre, eke ne ọ ye, wa ya rrie ẹre evba. Rhunmwuda, ọ gha zẹ ebagha, emwi ne I bẹghe, ọ zẹ ebagha. A na erhunmwu, ọ ma ghẹ mu ovbi ọmwa rria. Erhunmwu na na ne uwa nọ. I vbe do tama uwa. Ma, iye a ghe wa khama ẹse wa. Wa kakabọ vuọn ne igho. Ma, wa vuọn ne igho. Wa kọ. Wẹ sẹ baba, dọmọ, wẹ sẹ. Ẹghẹ je ne kpota na. Igi ni, a wa vuọn ne igho. Baba rhie agbata ma rẹn. I ka ta, I na ghi ma ka sẹ mẹ. Ma ka ku yọ, I je nọ stubborn. Samagbe. Iye rre owa. Samagbe. Wa ye. Wa enjoy. Ọkọ ni kore. Ọbọ ẹre ide. Ide ni ye, mọ kpa ni na ya. Ọkọ. Come, wetin I dey hear? Arrested. Mama, everywhere good. Baba, wẹ ma vbe do miẹn. Wẹ fi hàn. Ye khian o. Ko, okay, okay. Ah, oya vbọ? Ayo, wa hi ose ya na. Ọba wẹ da. Uwa mu unu na, unu na rre, eya wa so egbe du kan. Imina ni, eya na wa so egbe kan. Ọni, ẹ i nọ ma. Ẹ wa mi na sẹ. Imina da wa. Ee, mọ. Ni kọje. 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 Wa kọyọ. Ade na wẹ sẹ owó kọni. Kọje. Egbe mi. Samagbe. Ọ gu imina ne imina ne na mẹ ne ọ gu baby. Ma ẹ wẹ rre owa ma ta. Ah? Bare, wa kọyọ. Ka wa rrie. Wa kọyọ iyu ẹvbo. Yes, sir. Erha vbo. Wa ma. A rrie church. E ma te mu tuẹ rre. Wa vi bata. Wa mu tuẹ rre. E ma te do tuẹ. Akọ. Iyo. Erha wẹ sẹ. Nkọ. Ma khian, ma khian ye church. Ọma. Kọyọ. Wẹ wa ko wa de na wa gbe ni ka. Ah. Wẹ tu do to. Wẹ rhie ho. Ẹ o. Ọma o. Ọma o. Brother, bye bye o. Kọ. Ka khian mi mẹ. Wa lele ke ma o. Ẹ rrie church. Rrie church khian. Ra ta mi no so baby yo. Ẹ do to ya mi. Mo ya ye. Ọmọ ke ko. Ọ khian tẹ. Emi azọ lọ. Hey, baba, ma wa gu wẹ, ẹko wa vuọn ma. Kakabọ. Ima ya wa ya yo. Baba wa tọ ni ma ga rhie emwi, rhie emwi. Isẹ. Erha ne erha, erha odede, erha ne ọ mwẹ ya gbọmọ. Baba, wa vbọ lọ ẹ. Nebu nebu ye te, mẹ no sa gie no ru. Ẹghẹ e. It's okay. Baba. Shaggy. Baba, tọgbe. Voice movie. Nọ ma nọ. Emwi ne ọ ma die ẹvbo. Wa ni ya mwẹ nọ ta na. Ẹ wa ghi mẹ do wẹ wẹ. Ọna wẹ wa ni wa do ta ki mẹ na, na gbọ rẹrẹrẹrẹ na. Tabẹrẹ mwẹ. Iye si nọ. Baba, ọni ọ zẹ ne uwẹ na ye rre ima. Ọ khẹke ne uwẹ rẹn emwi ne ọ rre ima rriọ. Akabọ. Erha mẹ kha re. Ne wẹ rere muẹn. Rere muẹn. Emọ ne ọ rere ni, ẹ nọ gie ọmwa, ẹ vbe gie ọbọ. Ẹ, wẹ rere sokpan rere muẹn. Da o, wa ma wa ta kevbe na te do da ye moto ni mẹ a da. I get as e be o. Baba, enjoy. Mẹ da nẹ. Wa ma gu mẹ wa, ẹ nọ ma ni mẹ ma wa, ẹ wa ye. Iya de wa nọ. Imi ke na sọ ni mẹ gbe mẹ. Isẹ. Iya wẹ ta bẹrẹ. Awa, ẹmwẹ vbe rre evba. Ọ fo vberriọ vbe rre. Ya, igbe ko ni a vbe ya da. Ya. Ọ fo egbe. Baba. Emwi ne ọ wa yi ma rre. Ẹmwẹ. That way, something dey for fire. Something. Ẹhẹn. Wa vbe wa rre vberriọ. Agbọn na wa mẹ, vbọ sunu yi? Baba, ẹmwẹ Osamagbe nọ, Osamagbe ọtẹn ima ni kherhe. Wẹ a miẹn Osamagbe, ẹghẹ ọtẹn ima ni ma rẹn, ọ ghi wa fi werriẹ. Egbe wa wo mwẹ. Ẹ, mama ya fẹ yi. Ẹni mo sẹ wa gba gudọ egbe, wọ. Baba, kemeki sọkẹ, I ma sẹ evba ya miẹn. Hey, Osamagbe, u ghi rẹn. Ọ khuọnmwi a. Ọ ma khama ne u biẹ, ọ ghi ye guaga. I wa te ẹwu mu ẹko ẹre, ọ ye fian tan. Te ghi miẹn evbare. Baba, iye o. Obọ da ẹre. Kakabọ. Wa i sẹ evba ya miẹn. Ẹvbo ne uwẹ ya rẹn nọ ye. Aguagua. Levba sẹ vbe uyinmwẹ fi werriẹ. Eyi. To wo ni gbe a. Ama ẹ nọ ke ibo ye okhuẹ. Vbene ọ ghi ya yin. Mẹ ma understand what you mean. Anyway, sha, emwi ne a ta nia, ya kilo uwa rre nẹ. Okay, eti ye, emwi wa ta, eti ya ru ka ya rre, sokpan I wa gha rre nẹ. Ma rẹn debo do ta sẹ ya mẹ tobọ vbe a nọ uwa ta. Baba, spiritually, Osamagbe kpa. Baba, ẹ na họn wan yi, vbe ọ rre ima, vbe ọ yan owa na. Ke ma si so, vbe ọ yan. Ẹmwẹ ne u ta, a mu so vbe obe. Iye ima wa rre ba, wa gbe ima ẹre, a te emwi ne a khian ẹre. Ọre gha ye, ya ghi uwa rre nẹ. Osamagbe, a kpẹvbe igue ẹre. Ya ghi uwa rre nẹ. Ọ ta ru uko, ya ghi rre nẹ. Wẹ ne uwa mu rre na. Osamagbe, Osamagbe. Hii. Ẹ lele ye wan yọ. Osamagbe asọfu rre yọ.